Stanu gitore jamora wetagwo Alifu. Alifu de jiguta kiwo tonanga dida munyita wega. Wai wetu Alifu re. Ahano muhalifu. Ndo dwa wikate. Alifu ni andu matona go ndu munene. Toneke kaga. Kare muici muru. Bada ti muici dayaga. Asa na dangi kuguta dangi gutiro na tota. No aguturie hi ate kwenda. Tiga wana we. Ndiamine thayo muingi munani ona ngimwe na faro oguo. Ndiguci ona ngigwera tumbe imete ngorofa yake riri tinge kuwe itumbe rikuruga takagika maguoya. Alifu ga koguo ri. Ni mundu ka to tufane muno. Arabu ni andu amahera kakwanja rire kitundu muru muno ri. Ukarigwo kumwika atia. Ni andu ani ara moyo kuhera agatunguma na thini ni kunyenyekea. Ndakwira Alifu ri. Mutwira kani murata wakwa. Ona anga kuniko ndugu na atumia arata meho kiria buriri. Niko ndakwira ati mutwira kani murata wakwa. Ni mutwira Alifu rajira ati Alifu hindi ngiri. Guthi Friday. Agoka Sunday hwaini. Ahoro thimu ndaroya rimwe ni horu. Rimwe akoya kaigua ekundu kuna inegene kikorogoco. Athi Friday ndagoka Sunday hwaini. Enyihitie muno akuite brigiga. Twibigiga. Ira indo we akuanitie na migate na nyama cia mithemba na nguku na thamaki na nginya mburi hiu. Hiheko no imbago gona ni makingire no kurari kundu kurari ago mburi. Igogona ria neneha. Gutiri gogona ria thiku igiri. Ona Christmas ni imwe gutiri Christmas yukaga igiri niguo tuko tumietereire. Na inyue. Tie na ithue. Waraja na ithue twi nao. Kare. Arakinya. Riu ri matigakirite haha baraingira riu bedroom na mutumia kenega mariririe horo ucio. Tondu mutumia ona ndari na uru ndenda marie. Atiga gwetua haha athuri ni mugatuonie horo. Atete ndari na uru. Riu makamakerito matigigitiga kiriko gia kirito na miaka 15 ri. Mutigigithuke ningi ndu wa thiko ithatu na ni undu hiu gikiaririo. Hihi ukioneke ni atari ko hihi mundu tigo gituri kana tikamenyero. Wakijani arutite muno. Tumitugo twa muthemba ucio. Ndinakora ati niguo kaga hindi cio ndakora tundu twa mithemba. Tundu mwanya. Tundu mwanya. Riu ri aigeroria atiri Alifu wathire ku akoiga sorry. Sorry. Alifu Juma watindire ku sorry. Alifu muthe watinda ku muthenya mugima ni hindi woka. Akoiga sorry. Akoiga sorry ndekera. Ni ndina uru no ndienda kwario na atia we sorry. Eko kuga sorry na mundu nyaherire weke atia. Ule mundu anahera ri ni mugutira mukibisha na mukigucanagia ina mundu nyakiherire